Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan walladzi kana ba'da qira'ah. Allahumma salli ala sayyidil baraya wa ala ali ahli sidqi wal wafa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi dzikra. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin tuballighuna bi hajja baitikal haram, amin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin tuballighuna biha hajja baitikal haram, amin. Wa ziyarati qabri nabiyyika alaihi afdhalus salati wassalam fi lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amma ba'du, amin keneh bae. Amma ba'du manggesan ulah diaminan. Faqad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puja jeung puji urang sami-sami haturkeun kehadirat Illahi Rabbi, di mana pada saat ayeuna wangi ayeuna urang masih keneh dipabarinan nikmat yang begitu luar biasa, baik nikmat kecil ataupun nikmat yang besar. Alhamdulillahi rabbil alamin, kita selalu diberikan setiap detik, menit, hari, bahkan bertahun-tahun hingga sampai saat ini masih diberikan nikmat yang luar biasa, yaitu nikmat iman dan Islam, sehingga kita senantiasa kumpul dalam rangka thalabul ilmi, menjalin silaturahmi sanak saudara, tetangga maupun yang dekat dan yang jauh, dalam rangka MDS Rijalul Ansor, Majlis Zikir Sholawat Rijalul Ansor PAC Panongan. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dilimpahkan rahmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala mudah-mudahan kita semua selalu dicucuran rahmatnya dan barokahnya, maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam mugia tercurahkan ke junjungan alam Habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin, katut keluargina sahabatna rau, para tabi'in atsbat tabi'in, umum kepada kita semua selaku umatnya. Mudah-mudahan kita semua menjadi umat Nabi Muhammad yang kelak mendapatkan syafaatul udma dari beliau, amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Hadratil kiram yang saya hormati, sahibul bait, keluarga besar Ustadz Boing. Alhamdulillah, beliau selaku ketua Rijalul Ansor MDS Majelis Dzikir Sholawat PAC Kecamatan Panongan, dan juga beliau salah satu artis eksis di YouTube. Bangga tuh Bu. Ya pasti dulur-dulur na ya. Ustadz Boing eta artis Bu. Ngelehkeun Baim Wong. Jadi lamun klik ulah ge takaratnya horengan Ustadz Boim ngajadi host di salah satu YouTube. Nu judul YouTube-na dan ngobrol pinggiran. Mun ditanya, "Saya ini ngapain di sini?" Menata hati, kumaha? Menata pikiran, gitu teh Pan. Dan pikiran. Nah, apal. Mudah-mudahan YouTube ngobrol pinggiran langsung mencetus menjadi 1 juta subscriber. Amin ya Allah ya Rabbal. Ulah poho tak pula dipromosikeun. Alhamdulillahirabbil alamin, kita doakan mudah-mudahan ketua MDS kita sahibul bait sekaligus sahibul bait. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, Allah berkahkan kehidupannya. Mudah-mudahan Allah senantiasa mampayungan rahmat kepada Ustadz Boim selaku ketua MDS Rijalul Ansor PAC Panongan. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadratul kiram yang saya hormati, kepada guru kita yaitu Ustadz Eka. Alhamdulillah beliau pun selalu eksis hadir di tengah kita semua. Mudah-mudahan selaku penasehat Rijalul Ansor MDS Kecamatan Panongan PAC Panongan. Kita doakan mudah-mudahan guru kita Ustadz Eka selalu diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberkahkan dalam kehidupannya, disehatkan sehat walafiat jasmani dan rohaninya, dan selalu memberikan nasihat ataupun ilmu kepada kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Yang saya hormati kepada Komandan Bansar, yang saya hormati pula kepada Sekjen MDS, Skum, para jamaah sadayana nu hadir di ieu tempat, ibu-ibu khusus nu kusim abdi sangat dihormati, para alimin ulama, para asatid nu selalu ngadidik urang sadayana. Mudah-mudahan guru-guru urang sadayana ku Allah Subhanahu wa Ta'ala dipasihan umur nu panjang, diberkahkan ilmuna. Doa terakhir kapun guru urang sadayana, mudah-mudahan diberikan putra-putri anu soleh terus solehah, anu insya Allah neraskeun kana perjuangan mantenana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kita make iya cenah lipon karena live di YouTube. Insya Allah kuari live di YouTube, isukan di RCTI dulu Bu, isukan penting isukan kula aya di RCTI sekitaran jam 9 peuting. Jadi kulang ke lawan mainna ujung si Al. Ai itu mah Aldebran, ai ieu mah alungkeun bae Bu, ka mana lah sabodo ibu. Bu, para jamaah sadayana, jika kita berbicara masalah ulama, di dalam satu keterangan Naswaibul Ibad dikatakan bahwa manistakhafa bil ulama faqad khasirat din. Sahabat jelema anu ngahinakeun ka para ulama, ka para asatid, para kiai, para ajengan, guru urang sadayana ngahinakeun, maka jelema tersebut faqad khasirat din, maka jelema tersebut bakal rugi dalam urusan agama. Nauzubillahi min zalik. Ibu mun eueuh kiai jeung ustad, mun eueuh para ajengan, ustad di lembur di dieu teu kasaha ibu minta tolong. Contoh kumaha tahlilan kasaha Bu?
ka ustad. 7 bulan ustad. Nu ninggal ustad. Nyolatkeun ngagotong mayit kabina-bina ustad ngagotong mayit. Anu kasurupan ustad keneh bae. Ngajampe nu ngalahirkeun Pak Haji lah cek ibu teh kuari mangge saya dokter jeung bidan, punten bapak ibu jangan terlalu berpangku tangan kepada medis. Silahkan ilmu dokter, ilmu bidan itu sudah ada, tetapi jika ilmu medis dan ilmu kedokteran memang itu sudah ada, tetapi yang diutamakan sebelum melangkah kepada dokter, sebelum melangkah kepada bidan, urusan untuk melahirkan, yaitu kita mesti wajib berdoa dulu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu beneran di lembur kula kamari aya nu neuk ngalahirkeun eta geus 7 poe di rumah sakit teu kaluar-luar orokna, geus asup deui ka jero deui, asup deui ka jero deui. Datang manehana ka ustaz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek ustaz teh aya naon ieu? Ieu kula cenah ge mawa anak. Kunaon anakna? Ieu ngalahirkeun di rumah sakit. Di rumah sakit ya anak kula teu daek lahir-lahir geus 7 poe. Cek ustaz teh ai kabina-bina amat. Emang kumaha eta gitu di rumah sakit? Ku dokter cenah ge dititah di sesar, tapi ieu mah geus nongol deui kaluar deui, asup deui kaluar deui. Ih ustad riweuh pokona mah kami mah datang ka dieu ge ka ustad pokona mah hayang benta pangjampekeun supaya ieu anak kula kaluar. Ke heula ai ibu saha ngaranna? Kula ngaran kula mah Siti Maimunah, ngan RW-na bloon kunaon tuh KTP diganti Siti Moe maneh. Siti Maimunah jadi ke ibu ke laju ya hayang kumaha ya anak kula hayang cager kumaha hayang keluar orokna supaya ngalahirkeun berhasil geus cek ustad teh cicing di dieu laju geus baraha poe 7 poe di rumah sakit lah ustad cenah ge geus beak 20 juta. Ieu ustad berpikiran 7 poe di rumah sakit geus 20 juta di aing pasti paling leutikna mere 2 juta dijampe ku ustad ka dieu. Cokotin cai, dicokot cai cek ustad aja, set ya cokot cai. Cek sameme di ieu keun sameme dijampe ku ustad diinum heula pan sagede. Waya kan susu na eueuh. Diimah maksudna. Datang ke ustad cek ustad berpikir wah ieu mah 20 juta di rumah sakit geus 7 poe teu daek kaluar pasti ka aing santeuna saeutik 2 juta dijampe ke ustad. Cek ustad teh ka dieu nyokot cai bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ismi wala fis samai wa huwas samiul alim. Dijampe disembur eta cai put ku ustad. Cek ustad teh coba eta cai oleskeun kana beuna laju inumkeun maca bismillah 3 kali sholawat 3 kali dioleskeun ku mana kanu ngajadi anakna diinumkeun cek pada hari ta orok kaluar berkat doa alhamdulillah bingah ibu luar biasa eta ngajrot nu ngajadi makolotna langsung budak nangkep kana ustad. Cek ustadnya atuh lain muhrim bae asmi randah mah daek aing teh keheula alhamdulillahirabbil alamin ustad hatur nuhun pisan ieu mah cenah anak kula geus 7 poe dubeak 20 juta di rumah sakit geus 7 poe di rumah sakit ieu mah berkat doa ustad alhamdulillah dijampe ngan ukur dijampe doang dicipratkeun make cai anak kula bisa ngalahirkeun alhamdulillah lah ustad ieu mah moal kebal sangkaan ustad 7 poe be 20 juta teu mungkin ka aing paling leutikna 2 juta eta ngamplok ka ustad ya di ustadnya lah teu saupami alhamdulillahirabbil alamin ustad langsung ngacir nutupan kana ngoncian kamar cekrek dibuka ku ustad 20.000 doon teh sallallahu rabbi mangga ibu man istakhafa bil ulama faqad khasirat din.
saja lemah anu ngarugikeun kana ulama. Siapa saja orang yang menghina kepada ulama, faqad khasirat din, maka orang tersebut akan rugi dalam urusan agama. Nauzubillahi summa nauzubillahi min zalik. Mun eueuh ulama saha di lembur urang aya Ustad Eka, alhamdulillahirabbil ndek salat maghrib Ustad Eka eueuh nyiar Ustad pajulibak laju aya RT nitah ke RT bae nu maju. Cek RT teh lah aing bisa baca naon ieu budak, cek RT teh aing sabisa-bisana bae maju. Eta RT maju ka hareup, Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, ai Fatihah mah bisa RT, alhamdulillahirabbil alamin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Nu di tukang makmum amin. Eta RT ibu poho, si orang eta RT teh pohoeun manehna dek maca naon deui. Jeung nyahona kana Fatihah doang. Cek RT teh aing bingung ieu maca naon budak. Nah, nyana horeng boga ingetan baheula pernah sakola. Lamun dek balik sakola teh maca wal asri nya maca wal asri. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu poho. Eta RT poho di deheman kudu di tukang aham illal ladzina amanu, wah nyana eling cek RT teh illal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ya nabi. Lain salat marhabaan. Tenang Bu, ieu mah kana permulaan can kumaha tenang. Ngabahas Wahabi mah kedeung digecar kedeung pokona mah. Ieu mah ke permulaan tenang. Ieu kula sebenarnya mah capek kepeti kamari balik di Pelamunan, atas di Pelamunan langsung di Kampung Bitung, di Bitung. Terus tadi kerisuk di Torabika, Masjid Torabika, peting ieu kula di dieu. Isuk peting kula ka Cisauk. Alhamdulillah isukana kula ke Malaysia Bu. Doakeun acara naon nyunatan Upin Ipin. Upin Ipin aya di sunatan yang aya. Mana? Ya Allah ya Rahmanir Rahim. Jika kita berbicara ulama, jelas pasti ulama ada yang mengatakan ulama lurus dan tidak lurus, pasti. Ada ulama yang ahli sunnah wal jamaah dan ada ulama yang bukan ahli sunnah wal jamaah. Lantas kita berbicara bagai ulama yang ahli sunnah wal jamaah, ulama yang bagaimana? Ternyata ulama ahli sunnah wal jamaah, kita ambil ahli sunnah wal jamaah yaitu adalah ya'taqiduna, orang yang beriktikad, menekadkan bahwa orang tersebut mengikuti kepada faham-faham Imam Asy'ari dan mengikuti kepada faham-faham Imam Maturidi. Bagaimana jika kita yang ada di Kampung Ciakar ini, apakah kita ahli sunnah wal jamaah? Jelas, ia adalah aliran ahli sunnah wal jamaah. Contohnya kumaha, mun aya nu marhabaan, mun aya nu tahlilan, mun aya nu ngariung nujuh bulanan, maka eta ahli sunnah wal. Di dieu osok Bu ngariung nujuh bulan. Kuatan ibu mah ngariung nepikeun 7 bulan, 2 jam bae ge kula mah gemper Bu. Apalagi 7 bulan ngariung. Tuh angel. Maka orang tersebut boleh dikatakan sebagai ahli sunnah wal jamaah, mengikuti paham-paham yaitu Imam Asy'ari dan Imam Maturidi. Siapa Abu Hasan al-Asy'ari ini? Abu Hasan al-Asy'ari adalah seorang putra tiri daripada Syekh Ali al-Jubai. Syekh Ali al-Jubai berideologi Mu'tazilah, bahwa mengatakan tidak ada siksa neraka, tidak ada kenikmatan di dalam kubur, tidak ada siksa di dalam kubur. Jadi lamun geus paeh bae Mu'tazilah mah kos itu. Maka Abu Hasan al-Asy'ari berpikir
ketika bertolak belakang dengan bapaknya yaitu Syekh Ali Al-Jubai yang notabene adalah berpaham Mu'tazilah. Mu'tazilah pasti ke atasnya pencetusnya yaitu Wasil bin Atha. Mereka Abu Hasan Al-Asy'ari maka memecahkan diri daripada ideologi-ideologi bapaknya. Selama 40 tahun Abu Hasan Al-Asy'ari berpikiran menjadi Mu'tazilah. Maka pada saat itu Abu Hasan Al-Asy'ari memecah diri daripada Mu'tazilah, menjadikan pemikiran-pemikiran ahli sunnah wal anu biasa ku urang dipake sifat wajibna 20, mustahilna 20, wenangna 1, wajib kangge Rasul 4, mustahil Rasul 4, mustahil ujaiz kepada Rasul 1. Nu biasa didadongkeun ku budak laleutik teh wujud kidam mukhalafatul qiyamuhu binafsihi wahdah kudrat ilmu hayat sama basar kalam qadiran aliman hayan sami'an basiran Adam hudus pana mumasalatul lil hadisi kiamuhu balik di kiamuhu. Jadi maka pencetus adalah Abu Hasan Al-Asy'ari, pencetusnya adalah Al-Imam Maturidi, walaupun berbeda kurun dengan Al-Imam Maturidi. Beda kurun antara Abu Hasan jeung Imam Maturidi. Maka jadilah pemikiran-pemikiran, ideologi-ideologi tersebut dari penafsiran wujud, dari penafsiran kidam, dari penafsiran baqo, seterusna nepikeun kana 20 sifat wajib bagi Allah, diterapkan pemikiran-pemikiran itu adalah pemikiran ahli sunnah wal jamaah. Kuari ibu ngeunaheun namun di lembur mah alhamdulillah masih keneh aya ustad anu negakeun kana agama, negakeun kana masalah ahli sunnah wal jamaah. Coba kamari di Jawa, di Pasuruan berita geus aya jelema menolak kepada syahadat, jelema aliran-aliran menolak kepada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena kenapa? Karena pola pikir mereka menafsirkan ayat Al-Quranul Karim, menafsirkan dengan pola pikirnya sendiri. Maka cek Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saha jelema menafsirkan Al-Quran dengan pola pikirnya sendiri tanpa melalui penafsiran-penafsiran ulama yang memang istihadiyahnya sudah menguasai beberapa ilmu. Paliyata bahwa ma'adahu minanar, geura siap-siap baik supaya jeung dibeuleum di jero neraka. Nauzubillahi min zalik. Geus urang mah bu ilukeun bae, alhamdulillah masih keneh aya ulama-ulama urang. Ya, masih ada ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Di lembur urang geus aya coba bu di kota mah pemikiran-pemikiran ideologi-ideologi paham yang bernama paham Wahabi. Ada namanya paham Wahabi. Wahabi eta pencetusna Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab ini seorang ulama tetapi dari negeri Najd. Nah, beliau Muhammad bin Abdul Wahab ini membuat statement ataupun membuat pemikiran-pemikiran sampai akar-akar dari pemikiran tersebut memusyrikan, mengkafirkan orang-orang yang tidak sekelompok dengan dia. Ini aliran dinamakan Muhammad bin Abdul Wahab yang dinamakan aliran Wahabi ataupun paham Wahabisme yang berkembang di Indonesia, di Bogor, di Rojak sudah ada. Maka kuari urang bu tahan anak urang, didik anak urang supaya
anak kurang mengerti karena paham-paham ahli sunnah wal jamaah. Ajikeun ke pondok pesantren, ajikeun ka ustad-ustad anu aya di lembur. Di dieu aya Ustad Eka, atuh datangan ka Ustad Eka. Assalamualaikum Ustad. Waalaikumsalam. Ieu Ustad cenah ge kurang ngeri cenah zaman geus loba paham-paham lah. Paham anu geus bisa menyebar lain di kota bae beusin ka kampung. Beusin ka lembur-lembur lah, geus dipondokeun bae ka Ustad Eka. Ibu tapi mondokkeuna wayahna lamun datang ka imah ustad sing sopan, minimal ibu mawa rokok 3 bungkus. Cek Ustad Eka teh alhamdulillah aing cenah ge budak kakak kadatanganku santri cenah ge anyar dibekelan rokok 3 bungkus. Maka pada saat etalah ustad bakal ngadidik urang sadayana, bakal ngajadi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Gus. Terus ya. Terus waktu najong terus alhamdulillah. Kepada Sekjen PC saya meminta maaf di atas dan juga kepada orang tua kami ataupun ketua PAC saya mohon maaf saya di atas bangku. Saya mohon maaf, saya izin dulu. Takliman wa takliman kepada kesepuhan kita semua. Lanjut Ibu. Tadi sampai mana Bu? Sampai mana? Nih sampai di dia. Nah, dari mana dalil-dalilna paham Wahabisme ini berkembang? Dari Najdi. Najdi itu adalah Muhammad bin Abdul Wahab. Tersebarlah di Taif. Taif dimasuki oleh paham-paham Wahabi. Yang membawanya adalah aliran daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Taif eta provinsi Mekah. Di situ ada yang bernama Taif. Ternyata ketika orang-orang Wahabi sudah masuk di negeri Taif, maka di dalam satu kitab Tarikhun Najd, dalam satu kitabnya Tarikh Zaini Dahlan, karangan Syekh Zaini Dahlan, di dalam satu kitab menerangkan bahwa orang-orang Wahabi sudah berambisi untuk menguasai Taif. Tidak segan-segan mereka membunuh, mereka mengusir orang-orang Taif. Bahkan mereka tidak segan-segan ketika ada wanita sedang menyusui, eta orok ibu langsung dipencit. Mereka berpendapat di dalam satu kitabnya, di dalam kitab Kasyfus Syubhat. Kasyfus Syubhat itu adalah karangan daripada Muhammad bin Abdul Wahab, menerangkan orang yang bertawassul, orang yang beristighosah, orang anu tahlilan, orang anu nuju bulanan, meminta tawassul melalui para waliullah, melalui kepada Rasul, melalui kepada ulama salafus sholihin. Mereka katakan halal dima'uhum, halal darahnya, dan juga wa amwaluhum, hartanya untuk dirampas. Na'udzubillahi summa na'udzubillahi min. Akidah Wahabi ini sudah menyebar. Sing hade. Cenah di lembur mah moal aya, alhamdulillah moal aya. Urang bacakeun, bisi saya bohong. Di dalam satu kitabna Fathul Bari, Fathul Bari ini Ibnu Hajar Al-Asqalani menyarahan dalam kitab Sahih Bukhari, tetapi di situ ada tahqiq, ditahqiq oleh Bin Bas. Bin Bas ini adalah ulama Wahabi, seorang Darul Ifta, pimpinan Darul Ifta, yang pimpinan Darul Fatwa Mekah pada saat itu, mengatakan bahwa di dalam satu hadis mengatakan, ya Rasulullah, istasqil ummatika fa innahum qad halaku fa atar rajulu fa innama fil manam. Maka di sini mengatakan, ditahqiq oleh Bin Bas, wa anna ma fa'alahu rajuli munkarun wa wasilatun ila syirki bal qad ja'alahu ba'du ahli ilmi min anwa'i syirki. Di sini dikatakan ada satu sahabat datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi
wasallam melalui wasilah, ya Rasulullah, doakan kami ketika kami terkena musibah saat pada kota Mekah dan Madinah pada saat itu sedang kekeringan, tidak ada hujan, maka beliau meminta doa kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu laki-laki sahabat datang kepada Rasulullah SAW, yaitu Sayyidina Bilal. Tetapi ditahqiq oleh Bin Bas di dalam kitab Syarah Fathul Bari, mereka mengatakan bahwa orang ini tidak boleh dipercayai dan orang ini termasuk orang yang syirik. Tidak secara langsung Bin Bas mengatakan bahwa Sayyidina Bilal termasuk orang yang syirik. Sahabat be disirikan ku Wahabi, apalagi urang anu maca Yasin bagi ibu-ibu lah ngan sapira cek ibu-ibu tak kami maja alhamdulillah Yasinan doang malam Jumat, syukur kayak gitu mah terus ke lah cenah ge Yasinan lain Yasinan be Al-Kahfi, syukur kayak gitu mah terus ke atuh Al-Kahfi Yasinan. Tetapi kan orang kudu ngajaga bagaimana kita menjaga anak-anak kita. Kedua, ini bukan pendapat saya. Kedua, saya bacakan lagi. Saya tidak segan-segan. Jadi emang datang ke dieu teh saya teh endeuh ibaratna teh endeuh ngabongkar kitab-kitab Wahabi. Di dalam kitab Kasyfus Syubhat karangan Muhammad bin Abdul Wahab, jarang sekali orang-orang membongkar tentang masalah kitab-kitab orang-orang Wahabi. Dan saya mengatakan di beberapa ceramah saya, termasuk dalam tadi siang pun di Baitul Mahdi Torabika, saya ceramah, saya membongkar kitab Wahabi, padahal di situ basisnya orang-orang cingkrang. Saya tidak segan-segan. Jadi lamun aya jenggotan, cingkrangan, manehna berpendapat bahwa melebihi batas mata kaki itu neraka, eta geus moal salah, eta paham Wahabi. Makanya cek manehana teh hukum jenggot eta sunnah. Hukum dalam pandangan fikih ya memang sunnah. Tetapi bagi orang-orang Wahabi hukum jenggot itu adalah wajib. Maka barang siapa orang yang memotong jenggot, maka dikatakan haram hukumnya. Dan ini Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan di dalam satu kitabnya, yaitu yang bernama Majmu'ah Fatawa. Ibnu Taimiyah sendiri bahkan haram memotong jenggot. Makanya geus lamun misalkan hayang katimu Wahabi supaya orang jadi penyusup jadi orang Wahabi, ieu isukan orang jenggotan di kabeh. Jenggotan laju salat orang di baleh. Sujud be horeng kajepret jenggot. Kedua, Wahabi mengatakan di dalam kitab Kasyfus Syubhatnya, yaitu Muhammad bin Abdul Wahab menerangkan satu ayat Al-Quranul Karim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah al-ayah. Mereka mengatakan bahwa arhab, ruhbah, mereka ini ruhbah ini pendeta-pendeta. Terus lagi ada lagi ahbar ini menjadikan arbaban min dunillah, menjadikan Tuhan daripada selain Allah. Padahal ayat ini dikhususkan kepada orang-orang yang musyrikin, kepada orang-orang Yahudi, dinotabekan kepada orang-orang Yahudi. Tetapi ku Muhammad bin Abdul Wahab, ayat dikhususkan kepada orang-orang Islam, sehingga Muhammad bin Abdul Wahab dalam kitab Kasyfus Syubhatnya menerangkan bahwa menafsirkan ayat ini, fassaraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal a'immatu ba'dahu bihadzal ladzi tasummunahul fiqha, bahwa orang-orang yang ulama-ulama fikih itu diterangkan di dia teh adalah pendeta-pendeta anu teu daek kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi menafsirkan kana ayat ieu bahwa wa huwal ladzi samahullahu syirkan, bahwa orang-orang ahli fikih ini sudah dicap syirik oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulama-ulama fikih ieu ku Muhammad bin Abdul Wahab ieu geus dicap syirik. Betapa kejamnya Muhammad bin Abdul Wahab. Ibu lamun aya di dia hendak dikumahakeun da Muhammad bin Abdul Wahab ibu. Teu nyaho cenah ge orang mana, cenah kenalan di encan. Moal wau atuh. Ibu wau na ge jeung orang Ciakar doang. Ketiga,
Muhammad bin Abdul Wahab ini tidak bersanad. Ahli sunnah wal jamaah ini wajib ilmunya bersanad. Dalam keterangan di dalam kitab Bahjatul Wasail, bila mana seseorang tersebut berguru tidak mempunyai guru, maka gurunya adalah setan. Pasyaikhuhu syaitan, maka gurunya setan. Ibu lamun berguru guruan, kari-kari ibu belajar sorangan otodidak tanpa melalui guru, sanad jelas mutasil ka Rasulullah, maka eta ibu gurunya setan. Juri bukan daripada manusia. Maka termasuk Muhammad bin Abdul Wahab ketika ditanya ku hiji lalaki, ya Muhammad bin Abdul Wahab, lamun memang anjeun teh seorang ulama, lamun memang anjeun teh menjelaskan karena agama-agama nu rek nauhidkeun ka Allah Subhanahu wa taala, maka dari mana guru-guru anjeun teh? Dari mana engkau belajar ini? Maka beliau menjawab bahwa saya tidak belajar. La muttasil, di sini bahasa nage cedage. Idan munfasilun la muttasil. Saya ini tidak mutasil alias munfasil. Artinya apa? Saya tidak bersanad kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ditanya oleh lelaki tersebut, fa'aman akhadtahu, dari mana engkau mengambil ilmu? Jika engkau disebut ulama, dari mana engkau belajar? Jika engkau dikatakan seorang ulama, maka Muhammad bin Abdul Wahab menjawab, faqala wahyu ilhamin kal Khidir. Saya belajar ini dari wahyu seperti Nabi Khidir alaihi salam. Hebat jasa belajarnya seperti Nabi Khidir langsung di wahyu. Muhammad bin Abdul Wahab itu tokoh Wahabi. Wari datang ke Indonesia nyebar. Geus wari datang ke Indonesia seperti sa Ustad kamarita saha Yazid Jawas. Yazid Jawas mengemukakan bahwa hukum bedug cenage bukan dari adat istiadat orang Islam. Takbiran endek make naon ngadije ai harama. Ih, kabina-bina main haram bae bedug. Ieu ngadenge bener Bu. I jelema ieu ngaranna Yazid Jawas Al-Qadir. Manehana tokoh Wahabi sentral di Bogor, jadi pengajar di Roja TV. Beliau menstatementkan bahwa hukum menabuh bedug itu haram, bid'ah, tidak ada pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Aipoknya nyekel HP, ditanya ai HP aya di zaman Rasul. Jelas benar terjemah mengatakan bahwa bedug haram, dibantah oleh Hadratus Syekh Mbah Hashim Asy'ari di dalam kitabnya An-Naqus dalam satu kitabnya bahwa bedug, hukum bedug, menabuh bedug jika untuk lida'watil jamaah, untuk mengundang berjamaah, ataupun lidukhulil waktu sholat, untuk waktunya sholat, maka ini hukumnya mubah, boleh. Dan ini adalah bid'atul mahbudah, bid'ah yang dipuji ataupun bid'ah hasanah. Jadi dibolehkan. Bahkan dalam satu kitab Al-Fatawa Al-Fiqhiyah karangan Ibnu Hajar Al-Haytami, beliau berpendapat, bahkan Sultanul Ulama termasuk Izzuddin bin Abdus Salam mengatakan bahwa menabuh duf eta rebana. Karena memang ayah hiji hadis a'linu hadan nikah, kalau tidak a'linu hadan nikah fa'aluhu wadribuhu biduf. Jadi ramaikanlah pernikahan ini fil masajid, di dalam beberapa masjid. Maka fadribuhu biduf, tabeh lamun bahasa orang ngepukullah biduf dengan rebana. Maka boleh hukum rebana, menggunakan rebana. Ini pendapat Izzuddin bin Abdus Salam, diperbolehkan menggunakan rebana. Tapi Wahabi mah ngomongkeun haram be, tah haram, bid'ah be, bid'ah. Aneh orang. Tahlil bid'ah. Yasinan bid'ah. Ai dibere berkatna cek manehana, dibuka ku manehana teh. Kalau enggak ayam ini soheh cek manehana. Kalau bukan ayam cuman hulu tongkol tidak soheh. Dibuka ku manehana. Di urang mapan ayah ayam, ayah hulu bandeng, bareng dibuka ku manehana hulu bandeng. Ini tidak ada zaman Rasul. Di Beru Hulu Bandung tidak ada zaman Rasul. Jelas cek. Pakai ibu, hati-hati. Pemuda GP Ansor adalah sekarang ini untuk menjadi tameng
dalam negara, bukan saja dalam agama, tetapi dalam negara pun untuk menjaga NKRI. Oleh karena itu ibu-ibu, lamun boga anak sing hade kuari loba aliran-aliran anu teu paruguh, demo-demo yang tidak jelas, demo-demo anu teu jelas. Ieu teh pemikiran Taqiyuddin An-Nabhani. Siapa Taqiyuddin An-Nabhani? Taqiyuddin An-Nabhani ini adalah seorang pelopor daripada HTI Hizbut Tahrir Indonesia. Di dalam kitabnya Daulah Al-Islamiyah ataupun Mafahim Hizbut Tahrir, ketiga mengarang kitab As-Saksiyatul Islamiyah, beliau Taqiyuddin An-Nabhani ini dari Palestina. Orang-orang nama orang Palestina, tadi nama Hizbut Tahrir Palestina, hanya untuk memerdekakan Palestina. Ternyata di balik didinya HTI berselimut dalam agama Islam. Sabuat yang paham Wahabi, tidak sependapat maka musyrik, tidak sependapat, seakidah ataupun satu jalur maka dikatakan musyrik dan orang tersebut bisa dikategorikan masuk neraka. Sing hadi ibu boga anak daek dididik asupeun pondok pesantren anu sanadna jelas, loba guru-guru urang sadayana, loba guru-guru urang sadayana anu ngabogaan sanad-sanad nu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka anak teh ibu ulah sok dipagahan ngajadi pembohong. Namun anak dijadikan ngajadi pembohong wal benar ibu. Ieu mah ibu punten bapana kadang-kadang lain ibu bae, bapak-bapana kadang-kadang sok ngabagahan anak untuk bener. Neule ustaz ceramah cek ustaz teh, hormatilah di alam dunia ini tiga, ibumu, cek ustaz ya. Lalu bapakmu. Oh, kehati. Akhirnya ibu budak dipolitikan, diajarkan karena ngabohong. Cek bapana teh aceng tadi ngadenge ustaz, heeh. Ceramah naon nu kudu dihormati adalah ibumu. Eta ibuna aya sabaraha? Aya 3. Aya aceng boga ibu hiji. Bejakeun ka emak berarti kurang baraha? Kurang 2. Wah, benar. Datang dari mana, Bu? Eta cerita datang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Cek mana teh tak mana eukeun deuk nyayur boga terong. Bebeja mak, cek bapak kita di bebeja ngadenge ceramah tina ustaz. Orang yang dihormati di alam dunia ini ada 3, ibumu, bapakmu. Jadi ibuna aya 3 aceng karap boga hiji, cek bapak titah nambah 2 deui. Cek mana teh cek bejakeun ieu naon terong. Bejakeun ka bapak maneh kumaha ceritana lamun terong bisa hayang jadi 3 atuh kudu dikeureut, kudu dipotong. Tah bejakeun ka bapak lamun terong bapak hayang jadi 3 kudu dikeureut. Atuh bapak teu hayang aing nyandung kayak gitu. Bisa. Model ustadnya bisa ustad dah sing ada ustad bisa ngajampe pamajikan kos nu heueuh beta ustad dah. Orengan mah hayang nyambung. Wah, pamajikan muriang, Bu. Muriang panas teh ustad pamajikan panas. Ceknya nanti di mukiah pan ustad mah bisa jampe Bu. Di jampean eta pamajikan. Pan biasa ayat ruqyah mah ayat-ayat anu tentang azab. Hai kunaon eta pamajikana di jampeana beda. Bangkihu ma qabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'. Paneta mah ayat nyandung. Aing ngaruqyah make ayat nyandung. Oh pamajikana lain makin cagem makin panas dirisan. Halo ngaruqyah make ayat candung, benar itu. Maka balik deh Ibu. Kita balik lagi. Bu, kita balik lagi. Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ini dipelopori oleh siapa? Abu Hasan al-Asy'ari dan juga al-Imam Maturidi. Walaupun memang dalam 12 cabang ini berbeda pendapat dalam masalah furu'iyah, tetapi dalam asal ini tidak berbeda. Ada di dalam kitabnya Masailul Furu'iyah Abu Hasan Asy'ari dan Maturidi. Ini kontemporer dikarang oleh Syekh Shaltut.
Jadi dibacakeun eta malah. Nah, nu jelas balik dari ahli sunnah wal jamaah dipelopori datang ke Indonesia melalui saha, melalui para waliullah, melalui para waliullah anu sambil datang kepada Banten dibawa usaha Sultan Hasanuddin menyeritakan kaditu sejarahna wah terlalu panjang, akhirnya dijalankan di Banten di urang Kabupaten Tangerang terutama. Maka ahli sunnah wal jamaah semakin berkembang. Terus organisasi memang dari dulu sudah ada yang didoakan oleh para waliullah, yaitu Nahdlatul Ulama. Ingat di dalam kitab Sayyid Asad, di dalam satu kisah kitabnya eta Sayyid Asad menyeritakan judulnya Hasyim Asy'ari. Mun hayang nyaho eta Nahdlatul Ulama sebenarnya nama eta teh doa ti Nabi Khidir alaihi salam. Sayyid Asad itu mengatakan, Sayyid Asad Syihab, bahwa Nahdlatul Ulama ini adalah doanya Nabi Khidir alaihi salam. Yang sembarangan lambang Nahdlatul Ulama teh berat make nage. Komo lamun aya peci lambang Nahdlatul Ulama berat dipake nage. Lamun ditimpahan ku gabah 2 kilo. Emang berat artinya mawa kalimah Nahdlatul Ulama. Karena mengembangkan ke Indonesia, termasuk Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari mengembangkan di Indonesia, terutama ke Banten dari Mbah Hasyim Asy'ari tersebut. Metode-metode yang diajarkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari terus mengelucut ke kampung dan ke kampung, bukan saja dari kota tetapi kampung dari kampung. Maka pada saat ini Nahdlatul Ulama berkembang, termasuk di Kecamatan Panongan, termasuk di Kampung Ciakar ini. Banyak. Iya kuari mah loba. Maksudnya ada kultural, ada struktural. Mungkin dari dulu kami sudah Nahdlatul Ulama, tapi secara kultural bukan secara struktural. Struktural eta memang geus aya. Ada posisi-posisi beliau di Nahdlatul Ulama ini. Sebagai posisinya sebagai apa. Bukan secara kultural. Iya, kami kultural dari dulu. Mengikuti Mbah Buyut kami NU. Mbah Buyut kami NU. Tapi sing hade ideologi tersebut bisa dimasuki oleh paham-paham HTI. HTI di dalam kitabna Daulah Islamiyahna termasuk merubah harokah Pancasila. Karena memang orang ieu adalah negara demokrasi berkedaulatan NKRI. Dirubahlah oleh HTI anu untuk ngarubukeun kana Pancasila. Lah Ustaz sok ngabohong. Saya boga kitabna Daulah Islamiyah namun saya bongkar. Daulah Islamiyah Mafahim Hizbut Tahrir saya boga kitabna HTI. HTI saya boga kitab eta boga kitabna 33 HTI saya baca eta. Dibaca doang bu gitu dibulak balik beta dibaca mah tuh. Jadi etalah ulah-ulah Wahabi HTI pun sarwa Syiah sing hade kitu oge bu. Makanya lah balikan deui mudah-mudahan urang sadayana dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala dari aliran-aliran ataupun paham-paham yang tidak sesuai dengan kita semua. Dan mudah-mudahan kita semua selalu teguh kepada satu jalur, yaitu akidah ahli sunnah wal jamaah. Ulah berpaling daripada akidah ahli sunnah wal jamaah. Insyaallah sudah malam dan ini sudah jam sudah jam 10:15 ya. Bahkan Ibu Imah orang idkholus suruh saya datang ke sini ke Ustaz Boim ini idkholus suruh. Sebenarnya mah orang jeung Ustaz Boim ieu saincu. Jadi Ustaz Boim ka incu bapak kolot, kula ka incu ka bapak kolot kula. Aduh, sebutlah penting teh nya Ibu Ustaz untuk hampura. Saya meminta maaf jika ada perkataan dari saya salah. Saya tolong dibukakan pintu maaf yang selebar-lebarnya. Jika ada yang benar itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.